Base na monitoring del Agricultural Section del Philippine Statistics Authority, ta continua falta supply de carne manok na syudad. Razón para continua el subido precio de manok na mga tiangge na pueblo. A según con Vicente Sambilat, oficial encargado del District Office, ta falta según el producción de manok na syudad. Aunque ta permite la entrada del supply desde na mga cercanos probinsya, pero ta está siempre falta el supply. Medyo kapos tayo ngayon sa supply. Minsan nga yung nakikita natin na undersize yung sa bilihan, pamilihan natin, undersize yung mga supply natin. At saka dahil sa kakulangan natin ng lesser ng supply natin, tumataas din yung price natin ngayon. Ta contribuye también según el subido población de ciudad porque ta falta supply de carne manok. Hindi na según bastante supply de manok para poder contestar no consumo del mga vivientes. Actualmente ta na 150 pesos el cada kilo del carne manok según la PSA. Depende din yun sa population. So pagtataas ang population natin sa Zamboanga City, eh, talagang tataas din yun ang consumption. Según la Philippine Statistics Authority, el Departamento de Agricultura amo el quien mira na mga programa para aumentar producción de carne manok na syudad. Actualmente está stable el precio del otros productos de tiangge, como el mga gulay y frutas. Está según bastante supply de gulay siendo tiempo de ulan y stable el cosecha y producción na región. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.